ija? Yang sing ija. Patuh, yang patuh sing ija. Nah, mumpung sing ija, kayang tanggal 7 baret, lali nah mulihangé. Jaga pesta. Pokokné yang ngelaktir. Keneh makan, keneh minum, wafian, jeg bebas, sampai puas. Ih, adi tumbén mayo gawe. Biasané kan di nanda mité, bau sudah sehat apa sing nah? Sehat, sehat. Aji, adi tumbén baik maoga nah. Ulang tahun kayang tuh maoga. Sing. Apa nilai PN né tumbén luung? Makané tumbén baik. Sing, Masen. Soalné, tanggal 7 Maret tuh kan Nyepi. Dadiné kan sing mungkin timpal-timpal jak onyang. Idang melali mulihangé.